Saluton! Mi ludas denove Tooth and Tail, lurludante kaj range, kaj iom timige. Kaj mi esperas, ke mi rapide trovos iun ĉi-foje. Do, ek! Ah, jes, mi trovis iun, kiun mi ne konas. Do mi volas esti Hopper kaj hazardigi mian armeon. Ah! Mi fakte havas bonan armeon ĉi-foje. Do mi havas sciurojn, bufojn, kolombojn, mefitojn, lupojn kaj balonojn. Kaj plejparte mi tre kontentas, ke mi havas sciurojn ĉi-foje, ĉar tiuj estas la plej bazaj trupotipoj, kiuj preskaŭ ĉiu elektas. Ŝajne ni devas atendi iomete. Jen. Do, unue mi provu trovi la malamikon por scii, kion tiu faras. Ho, ĝi ne konstruas farmon. Kial ne? Ĉu mi malbone vidis? Ri nur havis kvar farmojn, ĉu ne? Jes, ĉu ĝi konstruas ion alian? Mi ne scias. Mi estu iom atenta pri tio. Sed la malamiko provas rapide konstrui... Ah, ne, okej. Ja konstruas neston nun, sed ankaŭ du farmojn, do ne estas tre agresema. Ankaŭ mi konstruu neston. Kaj pli da farmoj. Kaj mi kontrolu denove, ĉu la malamiko faras pli da nestoj nun. Ne, ankoraŭ nur unu. Ah, alia muelejo. Tio estas iom strange, konstrui duan muelejon antaŭ ol havi ĉiujn farmojn por la unua. Mi supozas, ke mi povas provi... Pardonu, mi provu esti iom atakema mem. Eble? Nu, estas du farmoj ankaŭ por tiu. Por la malamiko. Sed mi pensas, ke mi havos pli... Eble mi simple defendu, ĉar mi havos pli da trupoj ol... pli da enspezo ol tiu, ĝis la... Okej, mi povas detrui tiun. Okej. Tio estis bona interŝanĝo. Mi pensas, ke mi mortigis pli ol la malamiko. Kaj mi pensas, ke nun mi povas mem fari alian muelejon. Do, en tiu kabano estas kelkaj... Ĉu mi povas ataki? Mi pensas, ke mi povas ataki, ĉar la malamiko havas malpli ol mi. Okej, mi perdis la mian ĉefulon, sed mi pensas, ke tio ne estas tre granda problemo, ĉar mi pensas, ke mi venkas ĉi tie. Jes. Okej. Mi pensas, ke mi simple povas daŭrigi kaj eble jam venki. Ne. Mi povas retiriĝi. Retirigi. Retiri, pardonon. Okej. Sed ne gravas, ĉar mi faris multe da damaĝo. Mi povas nun fari mefitojn, ĉar tiuj estas bonaj kontraŭ la malamikaj sciuroj. Kaj mi havas kolombojn por resaniĝi post bataloj, kaj tio estas bona. Okej, la malamiko havas nun... Mi havas ideon. Mi povas uzi miajn balonojn por ataki sen riski mian propran armeon. Do tiam mi konstruas ĉi tiun muelejon, por ke mi havu pli da teritorio ĉi tie por konstrui la balonon. Kaj mi volas ankaŭ... Ah, mi ne povas nun. Iomete atendi, sed ne multe. Eble mi devus esti pli atakema, sed mi ne certas. Okej, mi mortigis sciuron sen perdi ion ajn. Tio bonas. Mi pensas, ke mi simple ataku. Mi devus fari tion antaŭe, sed nu. Sufiĉas. Okej, mi verŝajne devus venki pli rapide ol tio, sed mi ne malkontentas tamen. Do, mi provu alian ludon. Do, mi serĉas denove. Ah, kaj mi jam trovis iun. Kaj jes, mi volas esti Hopper. Kaj havi hazardan armeon. Ĉi-foje mi havas lacertojn anstataŭ sciuroj, sed ankaŭ lacertoj ne estas malbonaj bazaj trupoj. Kaj mi havas strigojn kaj falkojn, tio estas nemalbone. Kaj mi havas kelkaj defendaj strukturoj por se la malamiko estas tre atakema. Do, jen ni iru, kaj ni atendu iomete denove. Do, lacertoj estas tre rapidaj, kaj ili atakas de malpli for ol la sciuroj, sed ili estas pli rapidaj. Do estas bona trupo por ataki de neatenditaj flankoj, por rapide detrui ion kaj retiri poste. Do mi verŝajne provos tion, se la mapo estas sufiĉe malfermita. Unue mi devos kompreneble trovi la malamikon. Kutime ili estas pli-malpli je la mala flanko de la mapo. Kaj jes, ha, kaj denove, ĉu ĉi tiu estas la sama ol lastfoje, ĉar denove ĝi ne konstruas iun farmon. Mi denove zorgas iomete pri tio. Mi maltrankviliĝas. Sed ĉu estas... Ah, ne estas enirvojo en la malamikan bazon tiel. Aŭ fakte tiel, momento. Mi devus elspezi iom da mono. Kaj mi iomete zorgas, do mi faros neston antaŭ unue. Kaj mi nun volas denove kontroli, kion faras la malamiko. Do estas sufiĉe longa vojo, kaj ne estas malfermita mapo, do la lacertoj verŝajne ne estos tiel bonaj ol antaŭe. Kial la malamiko faras tiom malmulte da aferoj? Oh, estas du nestoj tie. Okej, bone. Nu, mi supozas, ke mi simple devos defendi. La malamiko havas multe da muelejoj proksima al sia bazo, do mi ne devas atendi tro longe, por ke aŭ la malamiko havos avantaĝon en la fino de la ludo, sed male mi havas avantaĝon kun mia strigo. Same, mi diru, ankaŭ mi havos la avantaĝon. Do, mi pensas, ke pro la fora distanco de la malamiko mi simple provos rapide iri al strigoj ĉi-foje. Mi pensas, ke verŝajne ne estas fakte bona ideo, sed mi tamen faru. Okej, ĝi ankoraŭ ne faras novan muelejon. Ĉu estas aliaj muelejoj ĉi tie ie? Jes, mi fakte povas hazarde, pardonon, sekrete preni tiujn du muelejojn. Do tio bonas. Mi volas pli da etaj trupoj por nun. Kaj mi pensas, ke mi volas defendi fakte ĉi tiun. Mi havas kelkajn defendajn strukturojn, sed mi devas denove kontroli, kion faras la malamiko. Jes. Oh, wow! Okej, tio estas tre bona por mi. Estas tre defendema. Kaj tio helpas por miaj strigoj. Mia strigo, kiun mi faras, se mi ankoraŭ ne havas la nutraĵojn por tio, do mi atendu iomete antaŭ ol fari ion novan. Mixog Max, ĉu tio estas la sama ol Oh, wow. Oh, lastfoje, la sama amiko. Do tio estas bona por mi. Tio, ke mi trovis tiun muelejon. Mi pensas, ke la malamiko ankaŭ volis esti sekretema. Okej, do la strigo estas farata. Konstruata, do mi povas nun prepari mian atakon. Do la strigoj, mi ne scias, ĉu mi jam montris tiujn antaŭe, sed la strigoj, eble li volas ataki. La strigoj faras musojn senĉese, kaj tiuj post iom da tempo faros pli kaj pli da, faros pli kaj pli kontraŭ la malamikoj. No. Ricevos pli kaj pli da valoro en bataloj. Do mi volas provi tion. Ĝi havas multege da sciuroj. Ups, mi ne volis fari tion. Okej, mi devas konstrui pli da... Mi devas esti zorga pri miaj... Do jen, la musoj simple venas, kaj mi povas sendi ilin al la malamikoj, kaj poste simple aperos novaj. Sed la malamiko havas fakte grandan kvanton da trupoj, do mi estas iom tima pri tio. Sed mi pensas, ke mi tamen estas en bona pozicio. Mi volas kelkajn minojn pli. Jes, ankoraŭ la malamiko estas tre defendema kaj rilasas al mi la ceteron de la mapo fakte. Ĉar estas neniu alia elirvojo por la malamiko. Mi simple provos havi multajn strigojn kaj poste ataki. Do en la lasta ludo mi vidis, ke estas ofte oni ne ĉiam scias, ĉu oni devus ataki aŭ ne. Kaj tio signifas, ke fakte mi bezonas pli da farmoj, mi pensas. Do jes, mi neniam certas, ĉu mi ataku aŭ ne. Do ankaŭ ĉi-foje mi estas tiel. Nun mi havas du strigon, do mi eble ataku pli ofte per la musoj. Kaj mem prenu pliaj muelejoj por havi la avantaĝon financie, mi diru. Wow, multege da pikraŭto. Sed tio ne gravas, la musoj fine detruos ĉion da tio. Ĉar ili estas senkostaj trupoj por mi. Kaj la pikraŭtoj ja kostos al la malamiko. Do mi pensas, ke mi simple atendu ĝis mi havas kvar strigojn, pardonon, kaj mi daŭre ataku kaj ataku. Por malrapide, ege malrapide, pardonon pro tio, venki la malamikon. Mi pensas, ke mi ja sukcesos. Okej. Mi ne scias, ĉu ja eblas, ke la malamiko kolektas pli grandan armeon kaj tial venkos. Do mi pensas, ke mi bezonos kelkajn aliajn trupotipojn. Do mi faras kelkajn falkojn, kiuj estas fortaj en la fino de la ludo kontraŭ preskaŭ ĉio, krom la vulpoj. Sed la vulpoj, mi ne scias, ĉu la malamiko havas vulpojn. Se mi havus, kio estas la nomo de tiu besto? Ho, ĉu... Ne, ne estas talpoj. Ah, mi forgesis nomi. Fakte, antaŭ komenci mian filmadon ĉi-foje, mi kontrolis la nomon de ĉiuj bestoj, sed mi tamen forgesis. Sed estas bestotipo, kiu atakas de for kaj sen riski ajnan damaĝon al si mem. Do mi pensas, ke tio estus tre bona trupotipo kontraŭ ĉi tiu malamiko, kiu estas tre, tre, tre defendema. Sed ne gravas, mi finfine venkos. Do bone. Miaj farmoj komencas noveliĝi, kaj tio signifas, ke tio estas tiel ankaŭ por la malamiko, kiu ne havas la ŝancon havi novajn farmojn kiel mi. Kaj kiam ne plu estas ajna farmo, la ludanto malsatmortos. Do tio estas alia maniero por mi venki, se mi ne povas detrui la defendajn sekciojn. Ne. Vi ne rajtas havi tiun muelejon. Okej, mi povas konstrui pliajn, aŭ fari novajn strigojn. Kio okazas ĉi tie? Oh, jen, wow. Okej, do mi defendu ĉi tiel, kaj mi ataku. Ah, fuck. Fakte, la malamiko atakas ĉi tie, ĉu ne? Do mi ne scias, kiel la malamiko trovis manieron iri. Ah, mi scias, kio okazis, verŝajne. Ĉu ne? Ĉu tiu? Jes. Ĉu mi sukcesos kontraŭ ĉi tio? Fakte ne. Oh, wow, tio estas danĝerega. Okej, mi devus uzi miajn strigojn, sed mi ne povas fari tion kaj defendi ĉi tie samtempe. Do mi estas en eta problemo. Mi ne scias. Mi ne vidis la malamikon preterpasi mian linion por ataki. Do nun mi devos uzi la strigojn kontraŭ ĉi tiu bazo. Kaj espereble tio sufiĉos. Jes, fakte. Phew, okej. Tio estis stulta de mi. Mi pensis, ke mi estis tute sekura. Ne gravas, mi ankoraŭ havas la avantaĝon. Mi volas novan. Do mi perdis multe da nutraĵoj, kiam mi devis refari ĉiujn miajn lacertojn. Do, tio donas. Do mi devas iomete atendi, ĝis mi havas miajn trupojn denove. Kaj mi pensas, ke mi volas fari novan muelejon. Fakte, mi pensas, ke mi volas fari tiun, kiun la malamiko prenis, por ke tiu ne povus fari la saman denove. Fakte ne, ĉar tio signifas, ke estas malpli da nutraĵoj, kiuj restas tie. Ah, fakte la malamiko rezignis. Nu, tio ne estis tre bona ludo de mi, sed tamen mi venkis, do mi supozas, ke mi ne povas esti tro malkontenta. Kaj la malamiko fakte havis pli da armeo valoro preskaŭ la tutan ludon. Kaj tio ne estas tre stranga al mi, ĉar mi estis longa tempo, ke mi ne faris multajn trupojn. Kaj tio estis eble la plej granda eraro, kiun mi faris. Fakte mi pensas, ke mi ne ludis tre bone, sed nu, tio estas ne tre strange, ĉar mi estas nova al ĉi tiu ludo. Do, tio sufiĉas por nun, do dankon kiel ĉiam por via spektado, kaj se vi volas ŝati mian videon, mi estos tre dankema pri tio. Dankon kaj ĝis alia fojo.